Haino hai Tripura ni hasteni takhuk tai bukhuk songno chini Mokol TV o lamsogo. Phaidi chwng tini kaisa program twi phaikha, chini Tripura o tini si jora tamni tini business hati rogo chini borok dophani develop wngya. Phaidi chwng abo, o bisino, o subject no chwng khna lainai chini phainai chini oro, chini sir Somprai Debbarmani bukhuk twi chwng khna lainai. Hwnkhe sir, chwng tabukni jorao business ni no twiwi bobo hai bobo hai, bobo hai bobo hai chwng yapri romkha hwnkhe chini Tiprasa dophao business ni twi development khlai mano ba kwchwng khlai mano, abono kisa chwngno sai khna ridi. Sana thangkhe chini Tripura hasteni dopharok sana thangkhe ektorpha samungno khlai thango. Tamo hwnkhe huk tanglai chalai phuru chwng a jora borok dopharok, baniyarok aswk important khlaiya. A jora rogo sikha dikha pora lekhana bo a jorani bororok sithaya. O world o joton sai intelligence borok, jemon European country ni British rok, borok je je deso prosason khlaina jagao, a jaga rogono belai khe develop rok wngmani nugo. Tamoni hinkhe borok khe belaino brain tei buddhi gwnang. Borok manwi khwnwi bo belaino swlamna kwrwng. World o sana thangkhe borokno puila industry revolution khlaikha. Aborokno phalna bagwino borok India Bharat hakotor bo salsa phaikha. Borok puila Bharat hakotorni West Bengal o borok East India Company hinwi puila phai songcha phaio. Borok sara Bharat borso o bongni baniyano, bongni yakni takmani, bongni industry revolution wngmani je manwi khwnwi rokno chini Bharat hakotoro obo hai taibo rastro bo borok business khlaikha. Phiya chini Bharat o borok jokhon baniya khaina phaiphuru, borok baniya khlaite khlaite borok mwtwi khai bongni economic growth no borok strong khaikha. Paithago chini Bharat hakotorni je rajtontro o borok, prosason o bo borok hamnani habwi thangkha. Abo hai kheno salsa chini o Bharat hakotorno 200 bosor borok British prosason khailangkha. Khaiwi chini Bharat borsoni je don dolon rokno borok bongni deso tlangwi thangkha. Tai chini Bharatni borokni sakao bo borok belai suson ottachar suru khaikha. Aboni bagwino tini jaga jaga Bharatni bibhinno jaga rogono tini develop nukjakha. Phiyaba a jorao chini Tripura hao, chini Tripurani thinango bo British rok phaiwi obo hai khe chwngno sason khailiya, prosason khailiya. Chwng belai aphuru, chwng tabuk sithaya wngwi tongma hai wngwi kwlaikha. Agi 1970 ni swkang kokno khibino rwsidi. Tabuk 1971 ni salni bisini ulobo chwng nukha, chini bororok baniya khainani hinkhai chini mungsa mungsu kaiwi mwkhwtwng thaikhe phalna hinkhai chini bororok belai lachijakmani wngjak baio. Chwng bazar hojaro chini o thaimani manwirokno phalnani bagwi kwbang borokno chini lachijago. Tai chwng sak sakno bengai bo bengai laio. Obo hai onek udahoron tongo. Tabuk sana thangkhai, tabuk se chini bororok kha sima hai wngwi o ri rok chum rok Maruti van bai kami kami o phalma nugo. Hwnkhe obo hai kisa kisa bekar rok tini atikhai bongni rojgar khaiwi, bebsa khaiwi kisa kisa ajiwi bongni poribar rokno choli tongkha. Hwnkhe omo hai samungno chwng 1970 ni swkango aphuru chini borok mo hai lam romkha khe chwngbo tini chini borok bebsa banijyo kotor kotor hati wngkhamu. Kwbang borok bekarrok o hatino yak romkhamu. Step naini bagwi chwng tabuk dine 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 chwng tabuk buini arono thana nangsio, buini hatino thana nangsio. Kaje chini family o je nangmani, manwi nangmani, ri chum chamani, berma, akran, somosto som abo bongni hati o se chwng manthogo. Kaje abono chwng katiwi phaina hwnkhe tabuk chini dophao je je nangmani aborokno bebak chini borokno takna kwlaio, swlamna kwlaio. Naidi tabukbo chini borokni bisingo kumar kamar kwrwi, da tangnai, chekhra tangnai kwrwi, rua tangnai kwrwi. Tamo khe chini o dopharok chwng mukti manani. Chini bolongo buphang bol tangnani khe rua, mai rana khe chekhra nango. Tabuk phano chini bisingo obo hai tangnairok kwrwi. Agi o chini dophani bisingo ri chum phalnairok kwrwi. Nai naidi, world o jotoni sai nangmani no ri chum. Phatisa mai machaya tong phano ri chum le kanya lengta kebo tong maya. Tabukni jorarogo chini Tripura haste o business, economic rokno evolution khlaina hwnkhe, develop khlaina thangkha hwnkhe, puilano chini road communication khlaithai. Road communication mane chini je je dopha songrok jesa jaga phano tongthun, borok o lama twi Tripura dophani hatini painani manwi khwnwi manthoknani aboni sep nango. Je hatirogo chini kheto o pholimani mwkhwtwng thakhwtwng rokno chwng phalna nango. Hwnkhe chini lama kaham wngna nangnai, hati kaham wngna nangnai. A jaga thangwi o mwkhwtwngno baniya khainani aboni sep nango. Takhuk tai bukhuk song, norok khwnai mankha na chini Tripura hasteni chini hati tei business ni kok lam salai mano. Phaidi, chwng bwskango taibo obo hai chini Tripura ni business hati ni kokno chwng twi phainai. Norok aboni bagwi chini Mokol TV no like khaidi, subscriber khaidi, tai norok share khaidi. Norok nai tongdi chini Mokol TV YouTube channel. Khulumkha. Hambai.